Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn tin ba lɛr ti̱ti̱ ba kä liŋ. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Lɛr dee kɔn a liŋ a kiɛ mɛn banɛ liŋ. Ko̱r ɛn tuɔɔk rɛy wec kä Mayom County. Kam ŋuɛ̈tni Nuääri kɛnɛ ŋuɛ̈tni Ja̱a̱ŋni tin te rɛy wec kä Abiemnɔm. Jɛn da̱a̱n ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. La ko̱r ca jɛ tok ni gua̱a̱th in da̱a̱n kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Banɛ mi da̱a̱n ci ɣɔl a la̱t banɛ ci ko̱r ɛ liŋ kɛ den ko̱r ɛmɛ. Wa ko̱r ɣɔ̱k gua̱a̱th mi ci kɛ rom kɛ nɛy ti kɔn tin ti kɔk la ŋuɛ̈tni Nuääri kɛnɛ ŋuɛ̈tni Ja̱a̱ŋni rɛy wec in wi̱nɛ mi tin te kä Mayom County tin cual kɛ Tɛr Cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn da̱a̱n ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel nhɔakä jɛn wä ji̱n der subscribe. Kä di notification bell dir jɛ tuany kɛ wä dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th da̱a̱n pay kä la̱t rɛc, ban lɛr mɛ ban jɛ liŋ a gua̱a̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n cɛ ben kɛ jɛ. Cu jɛ pär wee jɛn wä ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kɛ wä bi ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛ rɛy rik mi lat kɔn ɛmɛ rɛy wec kä Mayom kä Bentiu. Ɛnɔ kɛ mɛn da̱a̱n ca lat ɛ wa ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec in wi̱nɛ mi kä Mayom. Ko̱r ɛmɔ tuɔɔkɛ nikɛ cäŋ kä 1 kä pay 4 ruɔ̱n 2025 ɛn walɛ ruɔ̱n ki̱n, cäŋ kä 2 kä pay 4 ruɔ̱n 2025. Ɛnɔ ala cäŋ kä 1 ci ko̱r cɛ tuɔɔkɛ jɛ cum ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 2 ci ko̱r ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi lo̱c rɔɔdɛ thi̱n. Ɛn ko̱r ɛmɔ mëë ci tuɔɔk pan ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ bäkɛl ca kɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Inɔ kɛn ji̱ buɔ̱n tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n. Duundɛ nɛy ya näk kɛ nɛy bäkɛl, nɛy da̱ŋ bäkɛl tɔ̱ kɛ nɛy ya näk kɛn tämɛ. Jɛ jɔɔc ɣöö kɛn nɛy da̱ŋ bäkɛl tɔ̱ tin ca näk kɛ ŋuɛ̈tni Ja̱a̱ŋni kä Abiemnɔm. Gua̱thdan ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛn ko̱r mɔ tuɔɔk ɛ kam ŋuɛ̈tni Nuääri Tɛr Cuɔ̱ŋ kɛnɛ ŋuɛ̈tni Ja̱a̱ŋni tin ci rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ dee ni SSPDF kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Wa ko̱r mɛ tuɔɔk kɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k. Ŋäc kɔn nɔ duŋ ɣɔ̱ɔ̱k mi bec bec mɛ ŋäc kɔn ni wän. Ɛn ɛmɛ ci kɔn liŋ ni gua̱thdan nɔ kɛn ŋuɛ̈tni kɔn ti rɛy wec in wi̱nɛ mi la ŋuɛ̈tni Ja̱a̱ŋni wa kɛn ca kɛ jiök nɔ wiaa pɛc ɣɔ̱k Nuääri kɛ go̱rkɛ jɛ ko̱r nɔ bɛ tuɔɔk in wi̱nɛ mi ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn nɔ kuɔth kɛ na Kiir Mayardit kuth ɛna kiɛ kuäär ni Kiir Mayardit kɛ ŋäc jɛ ɛn ɣöö ɛn Tɛr Cuɔ̱ŋ militia mɛ a ci kɛn mät kɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ wa mɛn tuɔɔk ko̱r ɛ wa pec ɣɔ̱ɔ̱k ɛnɔ. Cu ko̱r cu cur mɔ gua̱th mɔ. Nɛy tin pɛc kɛ ɣɔ̱ɔ̱k kɛn nɛy tin kɔn pɛc kɛ ɣɔ̱ɔ̱kiɛn. Cu ko̱r mɔ cu tuɔɔk thi̱n kɛ gua̱th ëë ca lat kɛ ca lat ɛn ɣöö kɛn nɛy tin kɔn la Ja̱a̱ŋ kɛn nɛy tin kɔn tin mak kɛn nɛy tin kɔn la ŋuɛ̈tni Nuääri rɛy wec in wi̱nɛ mi. Lo̱c ci kɛ nhɔk ci kɛn kɛ kual. Cu ko̱r mɔ cu buut thi̱n, mi cɛ buut thi̱n ɔ wa cua kä joc kɛn nɛy tin kɔn tin la ŋuɛ̈tni Ja̱a̱ŋni kiɛ ŋuɛ̈tni kɔn tin te kä Abiemnɔm. Jɛn gua̱thdan wa ci rik ti ŋuan cikɛ tuɔɔk thi̱n gua̱th mɔ. Ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ wa ka ko̱r ben ɛnɔ mi lat yɛ lɛr mɛ wa naath ko̱r tämɛ rɛy wec in wi̱nɛ mi kä Mayom County. Kä kɛ ŋuɛ̈tni Nuääri kɛnɛ ŋuɛ̈tni Ja̱a̱ŋni kɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k jɛn lat kɛn ɣöö jɛn tɛ̈r kɛn mɔ. Ɛnɔ mi tëë mi ci lɛ ber ji̱ yɔp bä jɛ nyɔk mi no̱o̱ŋ jɛ yɛn bia tekɛ mal nyuak a jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal, bye bye.